Ariko chérie, burya rero Imana ni nziza. Burya Imana iradukunda. Aho wabonye ingene ujya mugore yitoye agatekera impuzu akagenda. Je narashimye Imana, ari nayo mpamvu ari co gihe co kugira ngo uze twibanire dutese. Uzi yuko bijya bintu navyumvise sindavyemera. Ntiwavyemera? Ega biragoye gutahura ingene umuntu w'umugore atekera impuzu agata urugo nkanamwirukanye. Urakoze. Ahubwo ujya mugore nawe naramukunze. Tayari ngira mbe umugore wawe rero bwiza. Gira vuba aho gutekera impuzu uze tubane. Ariko urabizi ko jemba ko musaza wanje, kandi urabizi ko uri umuntu wanje. Ntuzi ko ndagukunda none? Ndabizi urankunda she. Cyane. Kubw'ivyo rero reka tubitware buke buke. Ntuzi ko uri umuntu wanje. Cyane gose. Turemerana. Cyane. Sijari ntugire ubwoba, ndi uwawe. Ariko rero chérie, ibintu tubanza kubitwara gahoro gahoro. Ariko urazi ko ndagukunda. Kandi kankagatisha nkaba umugore mwiza muri quartier bemera. Ucubibona nawe. Kandi kugira ibintu binagenda neza, je mbona umengo umusaza wanje womuha nk'akantu kugira ngo ninye niko mfise chérie umubosi w'akanoti, ntaze abone yuko nahisemwo nabi. Chérie, ivyo biroroshe, ivyo nzobikora. Ahubwo no kuraba tuzumugure nk'agakoti canke nyene agarato ikituma utuntu nyene ndaguhika tumushire, hama nyene atangiye kubona ko yarose umuntu nyene mushiki we yarose umugabo muzima nka jewe. Kandi bizoca vyoroha ukuntu nza ntaze kutuvangira ngo bikine bikora. Uramutse ukuntu atera induru rya. Ariko chérie, ntuzombeshe basi, ndavyemeye nko mu kwezi kumwe tuze twameje kwitunganya ucuza. Je ntugize. Nanjye amaje nyene birakuryohera. Wori umuntu wanje subizi. Bo urazi rero, reka basi tuzobana tuvugana hanyuma ushire muhi. Genda uko nyene yampere yaramperanye. Reka mbe ndaguha nka senkana sibyo, aho aragufasha. Ariko ntugire ikibazo, senkana ni make ushaka n'ejo uzokora ndaguhe n'ayandi. Wewe amafaranga afise nta nayo wojya ngo umare. Nico ndagukunda. Nayo wojya ngo umare, wewe nzoyaguha mpaka nyene mpaka ibara rimwe. Karibu. Ni sawa. Mzee yapi? Amahoro. Amahoro. Amahoro ntayo. Mbese amahoro urayashakira wowe? Wenda ureka kugushakira amahoro kubera iki dupfiki nawe? Hari ideni dufitanye wewe? Mbere atana vyinshi. Nkeneye Inesi ari muri ino nzu ave mu nzu asohoke ngaha. Inesi ari muri ino nzu? Nta muntu ari ngaha muri ino nzu. Mwe uri kurigira ko utamuzi canke utazi Inesi ngaha. Bo ba Inesi ni benshi. Je nshobora kuba nzi ba Inesi benshi. Ariko Inesi uriko uravuga je nawe. Abera amakuru ndamaze kuyamenya. Siko? Ndamaze kumenya amakuru kandi ndafise amakuru ahagije. Nkeneye Inesi ari muri iyi nzu, amakuru yose ndayafise asohoke hanze. Ahubwo umva ndakubwire wakigabo. Ushatse kuvuga ko ata Inesi ari ngaha? Nta Inesi ari ngaha. Reka je nigire yego. Wakigabo ushaki ndagutabira. Urashobora kuziruka mu rugo rw'umugabo uje kumutera indi urondera reka umushinga natwe. Reka umushinga natwe. Simva ngadasohotse. Cisha make. Umva ndakubwira. Iki kigabo. Vuga ikigabo kizinukiye iwanje. Numva kidodora nza kuraba. Kica gitangura kunyishuza ngo Inesi ngo yaraye ngaha. Ndavuga ati nta Inesi ari ngaha, uwo mu Inesi nta nubonzi. Shase kunyuma. Elizabeth, kwanza sinzi n'ingene ko turatira urwamo. Uno mushinga ntaye kashitse ngaha, reka twumvirize yumvise ikibazo je mfise. Ducira urubanza. Voila! Ibinduru. Je n'umushinga naye w'ijambo, apana w'irengo. Rero vuga tashavu takujumira je ndaye. Vuga kwijambo. Mwizeye mushinga ntaye. Je kibazo mfise ngaha. Je fise uno rugabo wa murantwara mushikanje. Siko kandi mfise amakuru yose yizewe yuko mushikanje yaraye ngaha. Kandi rero Jeff simva ngadasohotse. Kirabesha nta mukobwa ari muri ino nzu. Umviriza. We mugabo, urazi ikintu bita kuba? Mbe wowe urazi yuko umwubahutse ukamuzindukira mu gatondo? We mugabo, urashobora kwinjira mu rugo rw'umuntu ataviza, ataruhusha. Iyo mico bayikura hehe? Umugabo n'umuntu yivyibuye ubona yo kubahize. Umvirize mushinga ntaye. Mbiza mushinga ndaye. Ndumva yuko uri kuvuga ibitajanye. Siko wewe reka twinjire ha mu nzu canke agenda mubwira asohoke ngaha. Ureka tari ntabyo kwinjira mu ino nzu ahubwo mbwira no ku nzu. Reka ndakwira. Vira imbere y'inzu utanatira mugabo. Mu bantu bubaha bakubaha je ndi wande. Nimba yakoze iryo kosa, genda witware. Inzego zirahari zobumbiriza nabazitaba. Nta kibazo. Tuburane na kibazo. Kandi nuko nyene nakubashe ndabubwira nabi. Uwo mugabo ndamuzi ariyubaha. Uyu umushenzi. Bose baranzi. Hano ugatumba je nta bintu by'akajagari je mbamwo. Bose baranzi. Niwe wa mbere wonyine unyubahutse. Oya wereka reka gukara. Aha umushinga ntaye wowe rero. Aha umushinga ntaye. Wijambo. Ubibona yo bundikirira iki ngaha? Nzokujya n'umuntu bashike banamfunga. Mugabo. Nani mugabo? Hariyo. Ibintu bizi none. Nakirara. Babura. Kosa birateba. Ngoca ndamumwereka baramuroze no kurya umwana sha. Ahubwo reka ndamuhamagara. Jerry. Neza. Yagiye. Umviriza. Ntabwo mpaye imoto rero. Imoto ntidubwire ndamuteye gushika mu rugo. Wifata imoto. Ucunyaruka agusange muhira ntamenye yuko wari waraye hano. Ndagutera amakuru menshi. Nese. Waraye wewe. Kev. Ejo nari ku mugenzi wanje yitwa Kersi. Bwije ndagwara cyane. Biranga kugenda. Candari wiwe. Waraye kwa Kersi. Kubera iki? Ntuzi ko afise telefone. Kwe kutatoye telefone ngo telefone ati nagwaye nagize ikibazo hama nze kukuraba. None Kev. Ntubizi ubukene mfise. Kersi ubwiwe nta n'ijana yarafise mu nzu. Nubwo utari ukuba ufise amayinite. Kersi nta mayinite yobura kugira umuce kumbarira ikibazo wagize. Ahubwo ngurura ninjiye. Numva merewe nabi cyane sindakira neza. Ines canke ware kwa Abeli. Ariko bro munzi nabi. Uracakore kuri ya majambo birigwa baravuga. Ines aho uri mukuri? Aho uri mukuri? Nega kebisha kanzo bikubwire gute. Ines, imisi y'igisuma ni 40. Kinyuma kizoba kije habona. Wimbe wigera. Kuzini namahoro namahoro ariko atari amahoro cyane. Ushatse gusobanura iki? Bisanzwe umaze kuvuga uko haba hari ikibazo kiba gihari. Nkawe nka kuzini ni kihe kibazo ufise? Kuko niwe muryango ufise. Ngo ata mahoro ufise nanje nta mahoro ufise. Ntayo. Ikibazo ufise ni kihe? Kuzi nkuko ubibona nta mahoro ari muri jewe. Impamvu mbuze amahoro, ivyo nabona ko ari vyiza ubu ndiko ndabona ko ari bibi. Igihe uza kuntora mu rugo vy'ukuri nabona ko amahoro aje yose kuri jewe, ariko gushika isaha tuvugana ndabuze amahoro kubw'umugabo wanje. Urabibona imisi iheze nta reaction nimwe ndigera mbona ku mugabo wanje. Ngabe yo niyumvira ati reka nje kuraba umugore wanje ndabe ukuntu ameze ndabe ko abayeho, nta na kimwe ndigera mbona. Rero ndiko ndabona ko habayeho kwihenda gukomeye. Uyu mwanya ndababaye kandi uvyumve ko mbabaye. Bon, mbabarire si ukugusuzugura wewe, ariko ku bwanje nakabaye nsuzugura amajambo uriko uravuga, kuko niba ubona yuko nakuzanye ngaha atari ku mahoro, ariko nkaza mu rugo rw'iwawe nkagukura ukabona yuko iyo ndakujanye ari amahoro, mu yandi majambo nuko aya mahoro wari kuba uyafise. Rero uriko urambwira ivy'iwawe na Abeli yuko umengo hariho ikintu kitagenda neza. Kuzini, umuntu kubwira ashobore gukora ikintu nuko umuha umwanya, ariko sindakujaniranye. Ngomba ndakubwira ikintu kimwe. Zina kuguru kose gufise ikirato cako. Ushatse kuvuga iki koza? Niho ndiko ndaza. Iyo wambaye ikirato kitagukwira kikakurya kizana ibavu, rya bavu rizana igikomere. Iyo bandanye ucambara abaganga barakubwira yuko urwaye kanseri. Mu yandi majambo uba wambaye ikirato kitagukwiriye. Rero kuzine, kumbure wewe uri rya bavu canke ca gikomere coba cipfuza kwambara ca kirato kugira kibone ko kigukwiriye. Rero sishobora kukujija, amahitamwo nayawe, nukuri nayawe. Mu gihe utarabona yuko icari kosa ari kosa, numva umengo ndashafise umwanya wo kuguha. Gusa ico nogusaba kuzina, reka kwiyumvira byinshi. Amahitamwo nawe nyene wahisemo. Je nkakuze wawe ndaguhaye umwanya, ibisigaye uzompa inyishu. Ntarandiriye mfise byinshi ndiko ndakora ku mashini kuko ndafise akazi nzokora ejo. Reka ndagusige, ariko nukenera ikintu uze kubwira Gaston akuzanire. Kuze nukuri mbabarire cyane kuba ndakubwiye amajambo, si uko ndagusuzuguye cyangwa ngo nagaye ibyo wakoze, ariko nari nzi neza ko ibi bintu bifise umwanya bizogarukirako. Nari nzi kumbure ko abonye ngiye azogaruka, basaze kuvuga ati reka ngarukane umugore, kumbure nari nzi ko azokwihanura. Okay, kuzine sindaguciriye mu majambo. Ngomba ndakubwira iki kintu kandi ucyumvire ko neza cyane. Umwanya w'inyishu si wo turondera, ahubwo nitwe tuwurondera. Urakoze cyane. Danahe. Je nanje kuraba wewe ahubwo warugiye. Jewe utari wabimbwiye ko uza kundaba nari ngiye ngaho hirya. Navyo neza ndakubwira nari nyene ko n'ubundi nza kuza ndahagusanga. Hewe je rero singuma muhira nguma niruka n'ubuzima wa mukobwa we. Ndabizi hama anje kuri rero ikintu nanje kugusabira. Igiki? Nyene urabona narifise ikibazo nashaka ungurana amafaranga kuko hajya ahantu nakubwira na depoje ndindiriye bampa inyishu hama nzoce ndakwishura ndakwishura rimwe naryo nsanzwe ndagufitiye. Ati ndakugurana amafaranga n'aya mbere naguhaye nturayandi hama ngo nze kukugurana ayandi. Nyene nanje niyo mpamvu nakubwiye ko woyamfasha ku buryo hajya nibampa inyishu ndazi bizoca bigenda neza nzoyaguha kandi nzokurenza ko nayifanga. Shane wapi vrema icambere j'ikintu twama dupfa n'abagenzi banje nukuntu baza baraza ndabagurana amahera ntimuyasubize kugira muyampe mukaba induru. Nukuri mbabarire je ntidupfa ubusa nikura ku bantu kubera amafaranga yanje nayo mba nakoreye narushe natunukiye hama nce nza kuyaguhendereza bure. Basi yani nayanyuma sinzosubira kugusaba amahera. Mve kandi urasubiriye jewe sinumva ingene ndakubwira iyo diplome yanyu mwebwe ayo madiplome mwishimiriza arabahera. Muraje ngaho mukavyimba mwibarabara ntimushobora kuza mugakora iyo wimenyereza gukora nkanje ntuba ureka kuguma uvyimba ugira iki. Ewa nanje mbisa ngende ico nakubwira co nta mafaranga yanje ndaguha kuko nje mba nayaruhiye nayatunukiye. Bebe, nari nakoze kuri telefone kuva kare. Urazi no musi amatara yagiye kandi chargeur yanje yaranapfuye nari kuja gushariza hirya kuri plaque ariko vyangoye. Mvuye ku kazi mvuga ati je ko namubuze reka mvume ngenda muhira sanze atari hari nta kibazo ariko sanze ari hari umva ko gatomboye. Wagerageje kunyumvira umunsi twambaye bisa ndukundana tutanavuganye. Iki nico cerekana yuko ndagukunda nawe unkunda. Nyene burya ibikundanye nyene ngira umunsi wiyumviriye kurere iyi nayo niyumviriye usanga turahuza. Ariko uraberewe cane. Wow, vyavuye nawe uraberewe bebe. Yego bebe sio kuba ntagutumye ahubwo tugende dusohoke. Umunsi niyumviye kuza kuramuhira ko niyumviye kuri wenyene nico shaka tuyaga nyine dutuje seko kugira nakubwiye ejo. Bebe ndafise jambo maranye iminsi niyumvira ko nokubarira. Nturantinya kuti kutambwiye ejo. Oya ejo nayo numva bidakenewe kubera urabona ko twari mu bantu nico mpamvu navuze ati reka nzokurondera umwanya seko. Sheri urabona ko tumaze iminsi dukundanye siko kandi cyane. Urabona rero sheri ijambo nagomba kukubwira uno munsi. Urabona sheri dukundanye igihe kirekire kandi turakundana by'ukuri siko. Niyo mpamvu uno munsi nari numva nakubwira yuko wanyemerera tugapanga ibyo kubana kugira bebe ndagushire mu nzu tubane ndehe kuma nibana jenyene burya ntivyoroshe siko. Wow. Zukuri ni sawa kandi ni vyiza ndanezerewe ariko ndakubaza. Oui bebe. Uriko urandaba ubona nene ndi w'ivyifuzo vyawe ko nokubera umugore. Bebe ico kibazo bacibaza yuko noba ntifuza canke ntashaka yuko mbere umufasha. Ariko sheri ijambo umufasha urumva ico arico. Kubwiwanje ijambo umufasha nibaza yuko nyina mu rugo iwawe nkaza ntishoboye ntafise ikintu na kimwe mbega ubwo bufasha bwoba buriko bugenda gute ariko ninaza mfise amafaranga uzokora nanje nkore dufashanye mu rugo n'iterambere riduke. Niyo mpamvu jewe mbona umenga uriko urihutisha ibintu kuko aho nipfuza kugera sindahagera. Umva chérie, ico nico kubera ikibazo ngo aho nifuza gushika sindahagera, siko? Urabizi yuko nk'ubu nkora ndi umwe, nawe ugakora uri umwe, siko? Bikwiye yuko dukora twese, siko? Dukorera urugo rwacu, dukorera hamwe, kumbure nawe ushaka gushika, siko? Nanjye nkaho ushaka gushika, ariho wasanga tuhashitse kare kubera turi babiri. Erega chéri, sinavyanze. Urumva nk'ubu udufaranga afise ni utwo nyene twa tundi, ni ukurya, ni ukugira iki, ni kugura utuntu tw'iwanje, ariko ya mafaranga numva ashaka yuko nojana mu rugo sindayaronka. Niyo mpamvu ubu ndindira gato, hama tukazokora urubanza rusa neza. Sinifuza yuko ibintu byose nzokubwira ati erega n'agakareso n'akopise, erega akaki, n'ibintu nk'ibyo uvyumva. Bébé, ushobora wibwira uko chérie, come on, nunyumva, siko? Uko nabikubariye, ivy'iwanje ni ivyawe, siko? N'ivy'iwawe ni ivyanje. Turondereye hamwe byose vyokunda, kuko tumaze kuba turi umwe, abantu bubatse baba ari umwe. Niyo mpamvu rero nico bibaza ko wokena ntogikena, kuko mfise niwe uba ufise. Niyo mpamvu rero shefu ikibazo, siko? Sawa bébé. Uravyemeye? Nje kuvyiyumvira. Sinavyemeye, reka nje kuvyiyumvira ko nzoguha inyishu nk'ejo canke hirya y'ejo. Wow. Ariko ndagukunda. Nanjye ndagukunda bébé, cane gose. Hama hari umunsi nafise porogaramu y'umuntu tuza kubonana nyene w'ivyashara, rero sinzi. Bébé, ntumva? Nawe ufise- Urakunda akazi wewe. Chéri, nkunda amafaranga. Uguma ufise nyine utuntu twa gahunda hato na hato tw'amafaranga. Amafaranga vraiment nkanka kuyabura. Niyo mpamvu iyo nibutse yuko jewe niyo mpamvu rero reka rero nanje nkundire kugira nce nsimba, nawe uce utaha uruhuke. Chérie, naratomboye kuba nkufise. Kugira umugore akunda akazi, akunde gukora, burya ni vyiza. Uwo ni jewe. Ni sawa, ni amahoro. Wewe uje ngaho iwacu mu biki? Jewe nyine naje kuramutsa nyine bisanzwe. Uza kuturamutsa wewe? We katabuti dufite, niuza kuturamutsa nkande? Ariko nyine urazi ko turababanye, kandi hajya umubanyi niwe muryango. Okay, wasanzeho nde muhira none? Nta n'umwe nabonye, nadodoye, ndaraba ahantu hose, ndabura umuntu umwe ashobora kunyumva. Ariko nyine nari numvise ko ufise urubanza, nari numvise ko noza kugira ndaye ko nogira n'ico ndaguterereye basi. Ugirane? Ndaguterera. Unterera? Icuza urakiza, urazi guterera, narabibonye. Uzi kunyonera mushikanje gusa. Hari ikindi wokora wewe, wonkorera wewe? Hari nico womarira wewe atari kunyononera gusa? Ati ndakononera mushiki wawe jewe? Ntavyo wakoze, ntavyo wakoze. Ayo makuru siyo. Kandi rero abajene b'iki gihe je sinzi ingene mumeze, murumvira amajambo amabwire y'abantu atashingiro mufise. Ivyo ntavyo nokora. Reka je nkuri canzanye nanje guterera, nubise gufise urubanza, reka nkuri canzanye ndaguterere, ntiyobora ica gufasha amafaranga. Ivyo bindi vyo vyuriko urandenganya, ntavyo nokora. Mwakire, mwakire, nkuri canzanye, nta kibazo. Akira azogufasha. Ego, urubanza si ugw'umwe, urubanza ni urwa twese. Uri umubanyi, akira azogufasha amafaranga, burya ni ingirakamaro muri vyose. Sawa, basuze kumundamukiriza, umubwire ko nari naciye hano, nubwo numva umunyagiriza umbeshera gusa, umubwire ko nari naciye. Nene. Nene. Nene na wewe. Wigira umugenzi wanje. Ni uri kurankorera ibiga Nene. Kumbe wiyambika ubushaka bw'intama. Uribingiragana n'ibigeze nk'iyo. Ariko ndatangaye kandi ndiko ndatahura. Waza wigira umugenzi ngo uje kumpanura. Kumushaka ngo nahukane usigarane urugo rwanje. Uronka ukuntu usigarana umugabo wanje ga Nene. Nene, ibyo uriko uragira Imana izokubaza. Kandi uracyari umukobwa uzobibona. Ko ari wa mutayi washaka gume wenyene. Reka ndamwite buzire ndabwirire. Aka kanya urabonye yuko nari nkenewe. Nimba aho wagiye bagutaye. Chéri twigendere. Reka nanike.